Naipisok ti uneg ti pagbalodan ti maysa nga lalaki, kalpasan nga naglabsing iti Republic Act 8294. Wenno illegal a panagikot ti armas. Amanagan iti Federico Rabibes, 52 ti tawen na, maysa aman nalon nga agindeg iti Barangay Busiing Sur, San Ildefonso, Ilocos Sur. Pasar ti parwar nga investigasyon iti kaming iti kapulisan, iti natakamat nga ili, maysa nga concerned citizen iti timawag iti opisina da, nga saan ang nagpainagan, nga adda agputputok iti paltog iti Barangay Bahet. Ket ita nga nagresponde da adagos nga nagresultaan iti panakakimmeg ni Rabibes. Iti kalapaw na ang nakigempay lang iti paltog a kalibre 5.56 mm homemade Baltic revolver. Ken apalaos iti bartek na nga agdamapay lang nga nakigem iti bote iti arak. Di agarot ti alas 5:25 iti malem. Adda mesa nga commuter nga lumabas ti along National Highway ti Barangay Bahet ket na nga makikita na jay tao ka ta nga nakaslakano na bartek nga agriyaw-riyaw ken agputok-putok pay ngim intawag na nga imbaga da jinagad na da jay may nagpulong ngem ka kureno kasta nagresponde da nga dagos ti kapulisan medyo San Ildefonso kadata. Dari komprede kiti kaming iti kapulisan ti innem nga bala, upat iti naalada ti mismo nga bulsana, dua iti nakakabit iti paltog na, ken upat a kapsula a mapapati nga nausar iti sospek. Ti rason na kano, dinadael dahat sa kano dahil kaya ramiden na nga ko, nga pagkalatkatan ti lumula na, kaya basta no mapan, dadalen dali ka nangina kano ti nagasto na dahil ka nagdadael sa tan, mo dyan nang itogot ti paltog nan, nga paltiken. Nagkapungo siguro ti barte nan nagputok-putokin. Apala ospet iti panagbabawi iti sospek, iti inaramid na abasol. Iti tangan ako na nga nasakit iti nakem, dagiti manglokloko ken kuana, nga karuba na, ken iti taltalunen na. Iti pinakisarsarita iti preskor ken ni Rabibes ket dagitoy man iti nakunana. Diyan nakakastoy no, wanti kapuna. Tang amin, ba't parang tirilak. Kapag pinang luloko na lagi sa pala-pala, labahet. Diyan nagkastoy ma'am, no ka? Basi biyak ko. Punayan sa palaki rurumen ko, kailan. So nagkastoy lang. Awan sinuspect niya nga tao. Awang ginanong ko. Hindi lang ba ti panong ko, ti pinangloko na nga. Hindi po lang ti rina nga madi. Kaya nagkaroon na lang nga siya. Ni Rabibes ket adapay lang iti kustodiya iti PNP San Ildefonso ket itang uri na laing iti yatnag iti korte apam madusa nga maipapan iti nagbasulan na. Ryan Pardo, Core TV News.